Haleluya. Bazalwane kufuneke uyibone nxa sowuhlase ba ndiyahlaseleka ke ngoku. Nansi into elimaza abantu abaninzi xa behlaseleka ayiboni ngathi hayi suka kanti uyahlaseleka. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Nkosi yami. Yeah. Adibana naye enempakamo uyahlaseleka. Luhlaseleko olo bazalwane. Adibana naye enophuku. Luhlaseleko olo. Adibana naye enenzondo engayazi. Luhlaseleko. Adibana naye kwi-competition nabanye luhlaseleko olo. Hallelujah. Hallelujah. Xa uhleli phantsi uthi kuso ngumoya ovelaphi lo ngoku. Ndadibana sendinenkane nje. Ndadibana na ahlasela uSathana financially. Ye aswele umzwalana, aswele umzwalana. Ekholwa esindisiwe ngahle izono. Haleluya. Hallelujah. Angabi nayo kuze kuthiwa kuthiwani ngalo Yesu wakhe. Uthini lo Yesu wakhe wayengenamali, wayezawucela ukuthi wayezawuthini ekholwa abazalwane. Ebazalwane khayinyuke le ntawo. Imali ayikho. Kodwa kuyaya. Yeah. Khayinyuke le ntaba ibekwe phambi kwakho. Ah, noli mntanam. Bafike bezijingisa izitshixo zejiji ayi bezithe. Uthi xa ujonga endlini ubone uba Thixo umama akanondithekela into endingayithekela kulo mfana. Kodwa uthi hayi into endiyephethe. Ahlasele ngemali ungabi nayo imali uyisokole imali. Amen. Hallelujah. Haleluya. Hayi bazalwane uthi bakahlulwa nto xa sithi akahlulwa nto asixoxe. Akahlulwa nto. Akahlulwa nto. Kukho indoda eBhayibhileni legama lingu-Aguri lithi iBhayibhile yathandaza umthandazo yathi Nkosi khawunikeze ndingabi sisityebi ngoba hleze ndaba sisityebi ndikulibale. Yaphinda yathandaza yathi Nkosi sundenza ndibe lihlwempu ngoba abantu bangahlekisa bathi uphi uthixo wakhe ndinikeze isonke esaneleyo khayinyuke le ntaba okolo mzuzwana ibekiweyo phambi kwakho uthixo akahlulwa nto akahlulwa nto uthixo Hallelujah. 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 Isithathe sathatha nathi gqinga le. Athi gqinga le. Athi gqinga le. Yabona ke nansi enye ingxaki, yabona le ingxaki enkulu ke le. Inyama, inyama. Inyama, inyama, inyama ixaka ngendlela ezininzi. Inyama. That is why it pastor umpostile uPaul Paulos xa ethethayo kunento ezimbini apha kum. Ziyalwa. Enye ifuna ukwenza ku right. Enye idonsela ezweni. Yabona ke kufuneka ufike kuloo point uyive uba hey le intsalele ecaleni le. Ngoba umoya wona ufuna ukudumisa uThixo. Kodwa kunale nto ikutsalele ecaleni bawo. Uthi ngenxa yeso sizathu ndiyayiqoba inyama yam. Icinezela phansi. Hallelujah. Hale inyama ifuna udumo. Inyama ifuna ukuwongwa. Inyama ifuna ibhiya. Inyama ifuna inyawupa. Inyama ifuna utywala. Inyama ifuna amakazana. Inyama ifuna amantokazi. Inyama ifuna amadoda. Inyama, inyama nje inyama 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 idonsela ecaleni. Lithi izwi lenkosi ndiyayiqoba inyama yam. Hallelujah. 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 USathane uhlasela ngohlobo lonkotha bazalwane. Kokugqibela uThixo. Ngeke neva nje umshumayeli phaya phaya endlini eshumayela kwabashumayela bashumayela e-TV. Kula mshumayeli eh moya ingcwele uthi umuntu olihlwempu ngeke angene ezulwini. Yayibona nathi nansi ilibaza abazalwane. Yabona yena ilibaza abazalwane nansi nansi la yemfitshimfitshi ethethu apha. Ihlwempu ngeke lingene ezulwini. Umuntu olambayo uthi umshumayeli othi ushumayela uKristu bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. That's why funeka sizithethe izinto unemali awunamali awungena ngamali ezulwini. Yeah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Cela silifunde ke livesi bazalwane mabini ndisuke phambi kwenu. Hallelujah. Nantsi into ebalulekileyo ke simathi ngathi ndiyayithanda banoba nazihlola athi utheni sendinje. Uchuku olu luvela phi kum? Uphuku olu luvela phi kum? Impakamo le ndiyithatha phi? Inkani le ivela phi? Inzondo lengaka isuka phi? Haleluya. Uzibuza umbuzo umzala nawo mani nomana athi andikho nje umo wam. Haleluya. Eh kunoke yaphakama phakama ulichume. Eh kuthiwa hayi uphume uphume ngebhathela ngentontoni elantukeni. Eh babethe izandla abazalwane ndizibethe ngezandla. Imnahlile zawugreda mani. Bazalwane kufuneka xa ukhonza uThixo ujonge lento encinci ndiyithatha phi le nto. Haleluya. Yabona.